ถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาที่เคารพขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระโมลีเจ้าอาวาสวัดยานนาวาที่เคารพขอถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระเจริญพรทานบดีทุกท่านบัดนี้คุณกากันมาลิกนั้นได้เดินทางมาถึงณพิธีแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยจะได้เข้าสู่พิธีการในการมอบพุทธรูปให้กับคุณกากันมาลิกในเบื้องต้นนี้จะได้เจริญพรคุณมาลิกกากันได้ถวายสักการะพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีในโอกาสนี้ขอเจริญพรในขณะเดียวกันเจริญพรคุณกากันมาลิกนั้นได้ถวายสักการะพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระโมลีเจ้าอาวาสวัดยานนาวาในขณะเดียวกันก็รับมอบพุทธรูปด้วยพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมเป็นเจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาเป็นรองประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตรูปที่1ถ้าทานบดีทั้งหลายจำบทบาทของคุณกากันมาลิกได้แสดงภาพยนตร์หลายเรื่องเป็นพระนารายณ์ก็เป็นพระอิศวรก็แสดงและที่ตึงตราตรึงใจให้กับเราคนไทยชาวพุทธก็ได้แสดงภาพยนตร์ซึ่งตั้งชื่อเรื่องของไทยว่าพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกเป็นซุปตาร์บอลลิวูดซึ่งได้อุปสมบทวันที่10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่วัดท่าทองที่แรกนั้นมีความประสงค์อยากจะบวชสัก15 วันแต่ด้วยความมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาโดยท่านกากันมาลิกได้มีเป้าหมายต้องการอุปสมบทเพื่อที่จะเรียนรู้ตัวเองและข้อที่2เพื่อที่จะการพลิกฟื้นศาสนาพุทธในอินเดียโดยตามรอยของพระเจ้าอโศกมหาราชนี่คือจุดประสงค์ของคุณกากันมาลิกที่ได้อุปสมบทที่ประเทศไทยหลังจากที่คุณกากันมาลิกได้รับพุทธรูปเป็นของที่เลือกแล้วนั้นในโอกาสนี้จะได้ให้คุณกากันมาลิกได้พูดในวัตถุประสงค์ในการนำพุทธรูปเพื่อให้ประชาชนชาวอินเดียในครั้งนี้เพราะว่าเป็นที่ทราบดีว่าพระพุทธศาสนาถือกำเนิดเกิดที่ประเทศอินเดียก็เลยอยากจะพลิกฟื้นให้คนทั้งหลายชาวอินเดียหันมานับถือพระพุทธศาสนาเพิ่มมากขึ้นจึงได้มีความประสงค์ทำโครงการในการนำพุทธรูป 84,000 องค์เพื่อมอบให้กับประชาชนชาวอินเดียที่มีความต้องการเพื่อที่จะให้พุทธศาสนานั้นกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งจึงได้จัดโครงการนี้ในโอกาสนี้จะได้เจริญพรคุณกากันมาลิกได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในโครงการครั้งนี้ให้แด่ถวายแด่พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดปทุมคงคากรรมการมหาเถรสมาคมขอเจริญพรนะโมบุตายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะ My regards and greetings to most venerable Mahasangha, Abbot and all the most venerables who are present here.
My greetings to all my Dhamma brothers and sisters who are present here, who have specially come to support the mission. It's a very enlightening experience of my life. I would like to share how does it feel, first of all, to be a monk, and after the monk again be a layman. The journey started many years ago. I did one movie, Siddhartha Gautam, and that was the first time to prepare my character. I started studying about the story of Buddha. I read the whole story from the birth till the last breath, including the Dhamma of the Buddha. When I read the whole story, I was shocked and surprised. I was shocked because, being an Indian, Buddha was the son of India, and that was never came in front of me in whole of my life. Not even me. Millions of Indians don't know anything about Buddha. Today only 1% of the total population of India is Buddhist. Just 1%. And the teachings of the Buddha is the real truth of life, the truth of universe. I was very shocked. I said, how come this treasure has not come in front of me and many Indians? But anyways, I played the role. And after playing the role, I decided that this Dhamma must go to the whole world. No matter what religion you belong to or what caste you belong to, Dhamma is for everyone. Because Dhamma is the only way of life which makes you a better human being. I tell everyone, you are Hindu, you follow Dhamma, you will be a better Hindu. You follow Dhamma, you are a better Muslim, better Christian, better Sikh. Basically a better human being. There is nothing about conversions in Buddhism. It's about just making you a good human being and showing you the path to attain Nibbana so that you can end suffering. Otherwise, it's suffering. We can pray day and night, any God, any Lord, whatever. We can do that. But we can never reach Nibbana just by praying. The only way that we can reach Nibbana or end our suffering or reduce our suffering is the Dhamma way. Dhamma way means practicing Dhamma. In Thailand, in India, in many other countries, I met Buddhist people. Many Buddhist people, and I asked them, how come, what makes you are a Buddhist? How can you say you are a Buddhist? Many people said that I'm born in a Buddhist family. Some people told me that I love Buddha. Some people told me, oh, I know something about Dhamma. Some people said, I learned about Dhamma. I said, okay. But all these qualifications doesn't make them a Buddhist. The Buddhism is not about believing or learning or anything. It's about practicing. The person who practices Dhamma is the real Buddhist. Rest is all the stamp. You can have any stamps in your life. So when we come here to the temple and our Mahasangha is teaching us, they are teaching us to practice, because the teacher will never go with us throughout our life. He will teach you and he has his own path, but it is us who needs to practice and become a true Buddhist. When Buddha was dying, many monks were sad. Some of them, they were sad but not crying much. Some of them were crying. But the person who was crying the most was Ananda. And Buddha asked him, like, why are you crying? I told you, this circle of life, impermanence, everybody has to go.
But Ananda always thought that Buddha is there, I have answer of every question. But now Buddha is going. So he has no one. His stick is broken. How will he walk in the life now? Then Buddha said, this is what I want for everyone. Don't make your teacher your stick forever, because that is temporary. Grab what you can and start bringing it to your life so that you can walk on your own and you can reduce your suffering on your own. I have shown the movie in the different countries. The only question which bothered me was, you are from India. What are you doing for Buddhism in India is so less now, almost vanishing. And that really hurt me many times. I thought I need to do something. I went back to India, then I got an introduction of Dr. Ambedkar. He is the only person who is behind the Buddhism that is living in India right now. Otherwise, it would have been vanished by now. He became Buddhist with 500,000 people at one place at one time. He wrote the Constitution of India. And he became my inspiration too. I went to Sri Lanka. When I was in Sri Lanka, the Mahanayaka didn't want to meet me. We requested a meeting for blessing. And he said, there is nothing special there. Why you want him to come? It's okay. He said he's doing so much of propagation of Buddhism. Then Mahanayaka said, you mean the person who is not happy is trying to distribute happiness? I didn't understand. Then he told me, you yourself, you are not a Buddhist. How can you spread Buddhism? I understood the point. So I became Buddhist in Sri Lanka in 2014. And after that he was very happy and he gave his blessings. And I propagate Buddhism all over, including my country. Now when I was in India, I was thinking how to do it, what to do, how to start, from where to start. Then I played a role of King Asoka in one of the series. I was amazed to see how he changed his mind in life. He won the war, he killed so many people, but he knew war is not the answer for war. And he built 84,000 stupas around the country with Buddha relics. I thought, I am not King Asoka, but at least I can distribute or donate 84,000 Buddha statues. I knew that people will come and support me. I had that confidence. So I started that journey, following the footsteps of King Asoka. I started in India, and then the COVID came. I distributed 4,000 or 5,000 statues, and the COVID came and everything stopped, including Dr. Pongsak. He gave me around 1,000 statues, is given by him only. He himself came with a group and donated with their own hands too in the ceremonies. And slowly the buzz started going around the country that something is happening. Then the journey was going on. I thought, I need to learn more, because people will ask me many questions about Buddhism. I don't know much. So what is the thing that I can do? Then I thought, okay, let me become a monk and learn a bit about Buddhism, Dhamma, in a correct way. And I always loved Thailand. Thailand is the Buddhist capital of the world, and the way Thai people respect, love Buddha, I have not seen around the world. It's like so much, like so great. So I thought, okay, let me become a monk. I thought I will become a monk only for 15 days. But the journey went on and on. It was never ending. I requested 84,000 statues from Thailand. I said, if anybody wants to support me.
First few days, 3-4 days, some people came, 2 statues, 3 statues, people started coming. And one day, one big statue came. I was so happy. I said, I have one big statue for one temple in India. In India, there are thousands of temples of a bedroom size where they don't have a statue, very poor temples. They just have a photo frames and they are praying on the photo frames of the Buddha. I was so happy, okay, one statue came. The time went on. And the time came. One day I got the news that somebody is coming with 6 big statues. Suddenly people started coming with 100 statues, 50 statues, 200 statues, and we reached a point. Today I got approximately, I have not counted yet, 20,000 small statues already. And maybe 400 to 500 big statues which will go to the temples. It strengthened my mind. You know why? Because of you people. This beautiful country strengthened my mind, my body, my heart. They came forward and said, you go ahead, we are with you. Mahasangha came with the powerful backup. Everybody told me, whatever support you need, we support you. Bring back Buddha in India. And it deserves. Today, there is a need of Buddhism in every country, not only in India. And Buddha was the son of India. And it must come back. It came from India to the whole world, and this is the time for Thailand to remind India that Buddha belongs to you. So these statues that you are giving is a reminder to Indian people. And these statues, I'm not only going to give to Buddhist people. It will go to the people of different religions, then only they will realize the power of the Buddha. And people ask me, Buddha said, no statues, and you are giving statues. Then I have to explain them. Giving the statues to the people is not the last step. It is the first step, it is the beginning. The last step is making Dhamma reach everywhere. Once let it go. Once Buddha will reach, Dhamma will follow. We have a plans for that thing too. I have already discussed with Mahasangha in Thailand. We want to make a big Mahasangha in India just like Thailand. Once we make that Mahasangha and we'll operate through that center, then everybody can come forward and work through that Mahasangha. So we have the planning, and in India, you will not believe today, everybody's looking forward to meet me. I have thousands of phone calls, people are there to waiting, okay, come, we need to plan, we need to do, and you will not believe. I was told 1% is Buddhist, but 35% follow Dr. Ambedkar blindly. So our target is becoming day by day, is becoming easy. So the thought behind this is one, that when you have a pure heart and pure mind to do anything in life, it can happen. People ask me, 1% Buddhist people, how are you going to do it? I ask them, when Buddha became Buddha, how many Buddhists were there in the world? I said, no one except Buddha. And now the population of the Buddhist people in the world is number 3. So when Buddha can do that, only one person, I have a support of millions in India and in Thailand. How can I not do it? It's possible. And we can see, example is in front of you. You can see how many statues are, I can see right away. You can see Mahasangha blessing me to the fullest. Look at you. You have come to support Buddhism. But we need to understand the way we respect and love Buddha.
is good. But the same way, the day we will start loving and respecting each other in the same way, the way we respect and love Buddha, then we become a true Buddhist. Then it is a best prayer to Buddha. There was one story I was reading about strong mind and heart. One day in the Varsavas, Buddha was going with the Sangha, and Ananda was with him too. And everybody got some house to stay for 3 days there. They had to stay 3 days. And one beautiful girl, a prostitute, asked Ananda to live in her house for 3 days. And Ananda said, okay, let me ask Buddha. He went to Buddha and asked, like, this has happened to me. What shall I do? Buddha asked him, what do you think? He said, I think it's okay. Then Buddha said, okay, go, stay, no problem. Everybody was shocked. How come Buddha allowed Ananda to stay in the house of a prostitute and a lady who's so beautiful and young? Buddha said, it's okay. Let him. 3 days, truth will come out. And everybody was shocked. And there are spies looking at the house. And in the night, they heard the sound of the songs, and they got to know that Ananda is singing songs with the girl. And they said, oh my God, he's finished. It's done. It's finished for Ananda. Next day came. Again spies were watching, and they got to know they are dancing together next night. And then they said, Ananda will never join the Sangha and nobody will accept him now. It's finished. And the third final day come. And that day, they found him dancing and singing. Both are happening together. And he said, now Buddha will tell him not even to see him at all. Just stay here forever now. He's finished. Everybody was thinking the same way. And the next day finally come. Everybody getting together. And they were waiting for Ananda to come. And when Ananda came, and he didn't come alone. He came with the same prostitute, but the difference was she was in the attire of a bhikkhuni. That was the power of the purity of the mind and heart, that he made that even prostitute a bhikkhuni to walk on the right path of Dhamma. It's just the purity of your mind and heart. If you are right in your mind and heart, you don't need to have a fear of anything in life. You have to keep walking. Things will happen. I'm walking on the path, things are happening. We have to have a clear, pure mind, pure heart. I am very happy and thankful to every Thai people. And in the future, I will invite Mahasangha, I will invite all of you, maybe in a ceremony, where you can come and give the statues to the people by your own hands, and you can see how will you feel. So nice. What is Dhamma? Dhamma is just do good deeds and don't do bad deeds. Simple, very simple line. Don't do bad deeds, just do good deeds. Easiest form. Let's become a good human being. But we are engrossed too much into traditions. But it's not enough. It's not enough. If we really want to be a good, true Buddhist, then we need to practice Dhamma, then we become a good Buddhist. Many people come to the temple, say, we are going to make merit. And I ask people like, what is making a merit? Can you explain me? Nobody knows. I just come like answers here and there. And I said, what is the difference between a donation and making a merit that you have come to the temple? Donation is you can give the donation anytime you want, on the road, on the internet, sending money from the bank. But when you come to the temple, there are 3 things involved. Number 1, generosity growth is there. When you give something to someone, you feel happy. Today, many people have given Buddha statues,
If I ask them, they will say, oh, I feel very nice because I give one Buddha statue. When you like something, you do it again and again. When you like some kind of a food, you want to eat again. It is the same feeling. Right now, you get more generosity growth that you did it once, you want to do it again. That is what you call a generosity growth. Number 2, there is a moral growth. Like we come in a discipline. We don't shout in the temple. Look at the way you all behave, the way you sit, the way you dress up. So nice. You come in a discipline. You bow to Buddha, you bow to Mahasangha. You talk very peacefully, calmly, very nicely. So there is a moral growth. There is discipline inside you, which comes when you come to the temple. And number 3 is the spiritual growth. When you come to the temple, you learn a lot from the most venerable. We have a Dhamma discussion like this. The vibration is positive and spiritual. So you want to come again. There is a spiritual growth too. So when you combine these 3 things together, then it becomes a merit. That is why we say, okay, I'm going to the temple to make a merit. Because these 3 things are together. So we must know that too. Today again, I'm very happy and I'm very honored and emotional too, being here in front of all of you and getting a strong support of the statues. Even I'm not a monk. The journey is so beautiful, enlightening. I have seen the inner peace being a monk. I have seen the inner happiness being a monk. I have seen there was a mental peace in my mind. No worries at all. Lot of learning, and the best, the core of Buddhism that I've learned, that is Vipassana. That will take you to Nibbana. Nothing else can take you. Without Vipassana, you cannot reach anywhere. I realized because I experienced it. And I request all of you, everybody in your family, including you, must become a monk and a nun for at least 15 days, ordain, to learn. You will understand the truth of life. My experience is so beautiful that I am going to have a strong cultural exchange in the coming time. Many Indian people are going to come here and get ordained. For sure, this is the target. And finally, I really want to thank from the bottom of my heart to Venerable Mahasangha for giving me so strong support. And thanks to my Dhamma brothers and sisters and the Kingdom of Thailand. Without you people, it was not possible. Today, I can see a dream of bringing back Buddhism in India just because of you people coming forward to help, to support, and right from the heart. It's a beautiful feeling, and I thank you once again. And it's an honored feeling for me to be here. Thank you very, very much to everyone. Namo Buddhaya, Namo Buddhaya. สาธุคุณกากันมาลิกได้พูดหลายเรื่องมากมายโดยเฉพาะในการที่ได้มาอุโบสถบทได้พูดในช่วงหนึ่งเกี่ยวกับวิปัสสนาซึ่งท่านได้บ่งบอกถึงความรู้สึกว่ามีความสุขในโอกาสนี้ขอเมตตาพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีเจ้าอาวาสวัดจันทวาได้เมตตากล่าวสัมโมทนิกถาให้กับคุณกากันมาลิกพร้อมกับทานบดีทั้งหลายในโอกาสนี้ขอกราบพระนาด้วยความเคารพครับพูดภาษา Do you understand Thai? Maybe few words for you. Thank you so much that you accept invitation to receive Buddha image here. I saw you in the Mahachula meeting for the conference in the United Nations building. So I have given impression to you a lot. What you said now
just only three things I can say. You guide the people to do good thing as the Buddha guide. And then you guide the people to have moral principle to practice for their daily life. And at the same time, they should not forget to develop their mind by practicing meditation, especially vipassana meditation, insight meditation. That is important. To be Buddhist, the Buddha recommends on practice. All have to do by themselves. No one can do good, no one can do bad for the others. They have to do by themselves. So that is why it's important. Parents cannot do anything for ourselves. Not for all. They may look after, but to do, we have to do by ourselves. When they prepare the food for us, we have to eat by ourselves. That is the real truth, the Buddha guide, correct? So, I got the scholarship of Indian government to go to do my doctorate degree in Varanasi University under the scheme of Indian Council for Cultural Relations. That is, I do my MA course in Madras University. That also, it was very good period for me to learn about Indian culture. Many population of India, but they are so peaceful, I can say, in the sense that they don't care much whether the people in the world may be rich or may be poor. And then they try to lead their life, whether they have different caste, but even then, they used to try to, what you call that, share sympathy to each other. So that they follow the teaching of the Buddha a lot, though they may be Hindu or they may be Muslim. But I can say that Muslim as India, Muslim as, I used to say that though Thai people here in Thailand, they may develop themselves to be Hindu, they may be Muslim, but they are Muslim as Buddhist. They are Hindus as Buddhist. So that is why we try to compromise to each other. We don't have any, what we call it, civil war in Thailand, you see. This is important. So the same as you talk, that is, I can say that you learn a lot in the period of you are being monk. But even then, some people ask me before inviting you to come to receive Buddha image here, he disrobed already, whether we should give Buddha image to him or not. I said that when we decided ourselves to give, we have to give. At least he can bring back Buddhism to India on behalf of himself. He can bring back Buddha image or bring Buddhism into India. This is important. So that is why I would like to thanks that you can do, because you are Indian, and then you know the mental of Indian people, and then for that, whom you should give, whom you should not give, depending upon. When they request you, they would like to get, okay, you can give, no problem. Whether will be Buddhist or not, as you talk about. Even Muslim people also came to ask you to have Buddha image. So this is important. So I can say that when I came to Varanasi by the time, for the second time to go to India to do my doctorate degree, getting the scholarship of Indian government, I learned a lot about Indian culture. We also copy a lot from India. Especially we Thai people also pay respect to our parents, the same as Indian people. And especially the mother, they look after
their children so beautiful, I can say. We also here, they used to care a lot about the children, whether they are grown up, that even then good relationship between children and parents remain keeping until parents pass away. That is the thing. So we have the same culture for that. So that is why I try to propagate your idea to have Buddha image bring back to India, the same as you bring Buddhism back to India anyway. We know, we learn a lot about Dr. Ambedkar, yes, and also some Indian people converted themselves to be Buddhist also because of Dr. Ambedkar. Mahatma Gandhi, though he may not be Buddhist, but even then he used to give impression a lot about the teaching of the Buddha. So I learned a lot about that anyway. So thank you so much for your coming today. I learned idea from you a lot. I would like to summarize for our friends here to understand. คืออย่างนี้นะที่เขาพูดเนี่ยการเป็นชาวพุทธเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะคำพูดนะเป็นเพราะการกระทำอันนี้สำคัญพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ว่ายาที่สังวปเตพีชังตาที่สังลปเตพลังกัลยาณกาลีกัลยาณังปาปกาปิลีจะปาปกังคนปลูกพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นผู้ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่วนี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน That means you recommend the words of the Buddha. Whoever plant and any kind of vegetable, they will receive, they receive the fruit of that vegetable. Those who has done good thing, they will receive the good thing. Those who have done bad thing, they also will receive the bad thing. So that means good or bad, we have to do by ourselves, not the others. อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะฉะนั้นการเป็นชาวพุทธอาตมาเคยแสดงธรรมอยู่บ่อยๆก็คือบุญกิริยาวัตถุ3ประการนะบุญจะเกิดหรือคุณงามความดีจะเกิดด้วยการเสียสละแบ่งปันสรรให้นี่สิ่งที่เขาประทับใจกับคนไทยเรามากที่สุดซึ่งเขาถือว่าเป็นเซ็นเตอร์หรือเป็นศูนย์ของพุทธศาสนาในโลกนี้นะเมืองไทยเรานี่เหมือนกับเป็นศูนย์ของพุทธศาสนาเข้าไปศรีลังกาเขาก็ไปที่อื่นก็ไปแต่มาเห็นเมืองไทยแล้วเนี่ยเขาประทับใจมากคนปฏิบัติธรรมะกันจริงๆเป็นคนไทยเราเป็นคนมีอัธยาศัยรู้จักแบ่งปันสรรให้เป็นมิตรไมตรีแล้วพวกอินเดียมาอยู่ที่นี่ก็มีจำนวนมากด้วยพวกเราก็อยู่กันแบบร่มเย็นเป็นสุขนี่เพราะการเสียสละแบ่งปันสรรให้ข้อที่2ก็คือเป็นผู้รักษาศีล5อันนี้เป็นพื้นฐานแล้วนอกจากนั้นก็คนไทยทั่วไปก็จะพิจารณาตัวเองว่าชีวิตเนี่ยถ้าหากเราใช้ชีวิตให้เป็นไปในทางดีมันก็จะเรียกว่าเป็นกำไรชีวิตแต่ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตในทางที่ไม่ดีก็เท่ากับว่าเป็นหนี้โลกเป็นหนี้โลกแบบไหนคือไม่ได้ทำดีให้กับโลกเลยโลกให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่เราแล้วแต่เราจะทำดีให้เป็นประโยชน์แก่โลกได้อย่างไรอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนี่สิ่งที่เขาย้ำให้พวกเราฟังก็คือส่วนนี้ด้วยเหตุนี้นี่ถือว่าเขาเป็นผู้มีน้ำใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องอยากจะได้เอาพระพุทธรูปนี่เป็นแกนนำในการดึงคนอินเดียให้หันมาสนใจพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเพราะเปอร์เซ็นต์ที่ท่านดร.เอมเบดกาดึงพวกอินเดียเข้ามาเป็นชาวพุทธนั้นเพราะว่าดร.เอมเบดกานี่เป็นคนจันทานนะแต่แล้วนี่รัฐบาลอังกฤษนี่ได้ดึงท่านผู้นี้ไปเรียนหนังสือจนจบด็อกเตอร์มาแล้วก็มาพัฒนาประเทศของเขา
แต่แล้วก็อย่างว่านะมีปัญหาอิจฉาตาร้อนกันเขารู้สึกจะถูกฆ่าตายนะอันนี้ก็เป็นประวัติของเขาที่อาตมาเคยเรียนมาแต่อย่างไรเสียก็ดี การที่จะให้ครูบาอาจารย์อยู่กับตัวเรานี่เขาพูดคำหนึ่งเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอานนท์จะให้ครูบาอาจารย์อยู่ตลอดไปมันก็เป็นไปไม่ได้แต่เราต้องเป็นตัวของตัวพระอานนท์ได้เร่งปฏิบัติภายในไม่กี่วันเองก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์จึงได้เข้าใจความจริงความจริงจะปรากฏแก่ใจของเราก็ต่อเมื่อว่าเราปฏิบัติแล้วก็จะเห็นของจริงเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาของสิ่งที่มีชีวิตในโลกนี้ซึ่งพระเจ้าตรัสสอนให้พวกเราได้เข้าใจแล้วก็วันหนึ่งเราก็ลาจากโลกไปทั้งนั้นแหละแต่สิ่งที่เราทำดีเอาไว้เนี่ยจะเป็นตราประทับอยู่สำหรับโลกต่อไปอันนี้ก็ฝากไว้ให้ท่านทั้งหลายได้เป็นข้อคิดก็นั่นแล้วก็ขอขอบใจคุณกากันมาลิกที่มีน้ำใจบริสุทธิ์ผุดผ่องซึ่งเขาได้แสดงภาพยนตร์แล้วก็เคยเป็นแม้กระทั่งพระเจ้าอโศกมหาราชนั่นก็เขาก็จะทำตัวเหมือนกับพระเจ้าอโศกนั่นแหละที่ถึงจะไม่ได้เต็มเปี่ยมอย่างนั้นแต่ว่าเขาก็จะพยายามที่คือพระเจ้าอโศกมหาราชได้สร้างพระสถูปขึ้นตั้ง 84,000 องค์เป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาบางองค์ก็ยังคงหลงเหลืออยู่แต่ว่าบางองค์นั้นก็เรียกว่าหมดไปแล้วเพราะถูกทำลายโดยที่ศาสนาอื่นเข้ามาทำลายแล้วก็ท่านมหาตมคานธีก็เป็นผู้หนึ่งที่ได้พัฒนาพุทธศาสนาขึ้นมาถึงท่านไม่ได้เป็นชาวพุทธก็จริงแต่ท่านก็มีความสนใจพุทธศาสนาแล้วก็ตัวเขาเองก็ประทับใจพระเจ้าอโศกมหาราชแล้วก็เลยคิดไปว่าทำอย่างไรจะให้ได้มีพุทธรูปไปมอบให้คนอินเดียถึง 84,000 องค์นะ 84,000 พระธรรมขันธ์คือคัมภีร์ทางพุทธศาสนาของเรานี่เขาอยากจะได้พุทธรูปก็มีหลายครั้งที่ดร.พงศักดิ์ได้นำพุทธรูปไปแล้วก็ที่ท่านมาพูดว่าคุณกากันนี่ก็เป็นคนมีน้ำใจมากๆแสดงหนังโดยที่ไม่คิดค่าตัวเลยจะให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่จะให้นี่ที่เขาพูดให้พวกเราฟังแล้วเขาเองก็ไม่คิดเรื่องเงินทองเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ดำเนินชีวิตน่ารักเนี่ยอันนี้ก็ยิ่งมาบวชเข้าแล้วทำให้เขาเข้าใจพุทธศาสนาเขาก็พูดว่าการจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้นั้นน่ะไม่ใช่ไปบรรลุตอนนิพพานนะตอนที่เราตายไปแล้วนะนิพพานมีสองอย่างนะโยมนะจำเอาไว้นิพพานเนี่ยเขาเรียกว่าสัพพุปาทิเสสนิพพานดับกิเลสแต่เบญจขันธ์เรายังอยู่เหมือนพุทธเจ้าของเราเมื่อดับกิเลสอย่างนี้แล้วพอดับขันธปรินิพพานคือลาโลกแล้วเนี่ยนั่นแหละจะไม่เกิดอีกแต่ถ้าไม่ได้สัพพุปาทิเสสนิพพานในโลกมนุษย์เราแล้วนี่ก็จะไม่ได้บรรลุพระนิพพานเลยในโลกต่อไปเพราะโลกมนุษย์นี่อาตมาเคยพูดเป็นประจำว่ามันเป็น conjunction world human world is the conjunction world for the people to select to do good thing they can do in this world to do bad thing they can do in this world to get enlightenment to go into the state of nirvana we also get in this world not in another world so that is why just only human world is the world that we can collect the good thing and the bad thing bringing along with us when we pass away อันนี้แหละเคยสอนฝรั่งอยู่เป็นประจำหลายคนเขาก็เข้าใจปฏิบัติตามนะที่ I have been in Switzerland for 33 years so that I used to teach many people coming to me not just only Swiss people but also some refugees living in Switzerland also came to me to learn meditation to learn the Dhamma because they look family those who have Thai family that means Thai lady or Thai gentleman live together they are quite peaceful they are quite happy together so some people guide them to come to
to me. So that is the same as you express your idea today, you see. So I have impression to your idea a lot. That's good. So whatever our friends or our Thai people bring to you here, I think, I mean that whether big Buddha image or small Buddha image, they will be happy with you. I think it may not be just only one time. Maybe next time, if you need our friends, that also they bring those people who came to know. Some people they did not know about. You see, so maybe in the future. So that I may say thank you so much that you accept invitation from us to come to receive Buddha image from the temple here, and especially Venerable, he guide us to know you also. So that is I would like to thank Venerable who are so kind for you, who came to know you, and then who is so kind to you and to our community here. Thank you so much. ก็ให้ข้อคิดเพียงเท่านี้ก็พิจารณาเอานะคือคนจะเป็นชาวฝรั่งก็ตามที่มาเมืองไทยนี่รู้สึกเขาจะประทับใจกับคนไทยเราเนื่องจากว่าความเป็นมิตรไมตรีความเป็นกันเองแล้วไม่ถือเนื้อถือตัวอันนี้เป็นเรื่องสำคัญพวกเรามีธรรมะดำเนินชีวิตของเราก็ต่อไปก็เป็นการท่านอธิบดีใช่ไหมที่จะจุดธูปขอเชิญนะขอเชิญท่านอธิบดีมอบก่อนใช่ไหมไม่แล้วสวดมนต์ล่ะคนละพิธีนะโอเคเอาเชิญเอาตรงไหนสาธุพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโมลี Yes please. One thing that I just want to tell everyone that after leaving the monkhood, this is the first temple that I have visited and getting the statues, and I hope this journey will keep going on. No matter I'm a monk or not a monk, please keep supporting me this level, and I thank you once again. สาธุท่านทั้งหลายถ้าหากได้ฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัจนวาจะหลายคนอาจจะสงสัยทำไมพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นถึงสามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่องก็ให้ความเข้าใจว่าเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถึง33 ปีในโอกาสนี้จะได้เจริญพรทานบดีทุกท่านได้มอบพุทธรูปให้กับคุณกากันมาลิกเป็นที่น่าอนุโมทนาและยินดียิ่งพระพุทธรูปทั้งหมดที่จะมอบให้คุณกากันมาลิกนำยังถิ่นมาตุภูมิของพุทธศาสนาที่ประเทศอินเดียนั้นมีทั้งหมด455 องค์เชิญทุกท่านได้สาธุดังๆสาธุสาธุสาธุเพื่อความเป็นสัพพสิริมงคลเพื่อให้เกิดความงดงามในการมอบพุทธรูปในครั้งนี้จะได้เจริญพรทานบดีทุกท่านด้วยการเดินไปทางฝั่งขวาแล้วก็มอบให้คุณคุณกากันคาลิกแล้วก็เดินมาทางอัตมาภาพเพื่อเกิดความงดงามในเบื้องต้นนี้จะได้เจริญพรท่านพรชัยชนวานิชกุลอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดได้มอบพุทธรูปให้กับคุณกากันมาลิกขอเจริญพรเจริญพรคณะของท่านพรชัยชนวานิชกุลได้มอบพุทธรูปให้กับคุณกากันมาลิกขอเจริญพรเพื่อให้เกิดความงดงามส่วนท่านทั้งหลายเดี๋ยวอาตมาภาพนั้นจะได้ให้สัญญาณในการที่เข้าแถวดังฝั่งขวาทางอาสนะสงฆ์ของพระเพื่อที่จะมอบทุกท่านจะได้มีภาพเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนให้ใจเย็นๆเพื่อความเป็นสัพพสิริมงคลแก่ทุกท่าน
เจริญพรคุณสุจัญญาภาภักพานิชกุลซึ่งเป็นอุบาสิกาของวัดยานนาวาอีกท่านหนึ่งได้มอบพุทธรูปให้คุณกากันมาลิกเพื่อที่จะนำพุทธรูปนี้ไปมอบให้กับประชาชนชาวอินเดียอีกเป็นจำนวนมากก็ถือว่าท่านกากันมาลิกเป็นบุคคลหนึ่งที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนามีความมั่นคงทานบดีทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมชั้น3อาคารมหาเจษฎาบดินทร์แห่งนี้ถือว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาวัดยานนาวาเป็นผู้แทนชาวพุทธในเมืองไทยที่จะได้มอบพุทธรูปให้กับคุณกากันมาลิกในโอกาสนี้เจริญพรคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์คุณมนัสนันเทียนผาสุขแม่ชีสุวรรณากิจพ่อค้าในการมอบพุทธรูปคุณสุชาดาจิราธิวัฒน์ถือเป็นบุคคลหนึ่งที่เป็นอุบาสิกาของวัดยานนาวาเป็นผู้มีความมั่นคงในพระพุทธศาสนาคุณมัสนันเทียนผาสุขเป็นมหาอุบาสิกาวัดยานนาวาอีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้มีความศรัทธามั่นคงในพระพุทธศาสนาไม่หวั่นไหวเจริญพรท่านกนิกาพระไทยฉันผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศรีสิโยไทยได้มอบพุทธรูปให้คุณกากันมาลิกวันนี้ได้นำคณะนักเรียนได้มาร่วมในพิธีการในครั้งนี้ท่านผอ.กนิกาพระไทยฉันเป็นอุบาสิกาคนหนึ่งในพระพุทธศาสนาที่ทนุบำรุงวัดวาอารามไม่ว่าจะเป็นวัดยานนาวาวัดบรมสถนเป็นต้นขอเจริญพรท่านผู้อำนวยการนิชชาขออาภัทรผู้อำนวยการโรงเรียนวัดยานนาวาได้มอบพุทธรูปให้คุณกากันมาลิกท่านนิชชาขออาภัทรผู้อำนวยการโรงเรียนวัดยานนาวาเป็นอุบาสิกาวัดยานนาวาอีกท่านหนึ่งเจริญพรท่านนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณาได้มอบพุทธรูปให้คุณกากันท่านทั้งหลายถ้าหากฟังท่านคุณหมอพงศักดิ์ที่ได้พูดเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้จะได้รู้และก็ทราบซึ้งถึงคุณกากันมาลิกที่มีศรัทธาที่มั่นคงเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงเป็นซุปตาร์บอลลิวูดของอินเดียแสดงมาหลายบทบาทหลายที่หลายมากมายท่านทั้งหลายลองกลับไปดูพระพุทธเจ้ามหาศาสดาเอกของโลกเป็นสิ่งที่น่าคิดมากอาตมาภาพนั้นเคยรับชมและจากนี้เชิญทานบดีอุบาสกอุบาสิกาวัดยานนาวาเป็นผู้แทนคนไทยทั้งแผ่นดินในการมอบพุทธรูปให้กับคุณกากันมาลิกขอเจริญพรเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งใหม่
สารพันลดลงหนทางแห่งพุทธะคือเลีกลดละในโลภหลงและไม่ใช่อย่างฝุ่นผงที่โปรยลงลอยไปวันหนทางแห่งพุทธะคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้ เอาให้ที่ไหนไปดูที่ไหนบอกพี่ไม้กดดนตรีคอไปเรื่อยหน่อยไปเรื่อยสำหรับอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านรูปภาพในวันนี้ทุกท่านจะมีภาพทุกท่านจะได้เห็นภาพแห่งความเป็นสัพพสิริมงคลโดยรูปทุกรูปภาพทุกแผ่นจะมีปรากฏที่เพจของวัดยานนาวาพระอารามหลวงเพจของวัดยานนาวาพระอารามหลวงจะลงภาพให้กับท่านทั้งหลายหากอยากต้องการภาพทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยเพจวัดยานนาวาพระอารามหลวงจะอัพภาพเพื่อให้ทั้งหลายหากมีความประสงค์ต้องการอยากได้ภาพของตัวเองหรืออยากชื่นชมเห็นภาพในเย็นวันนี้ที่เพจวัดยานนาวาพระอารามหลวง
มีคูปองส่วนลดค่าขนส่งฟรี emotional moment to see the whole journey of this sacred auspicious Dhamma Yatra. It gave me a strong สำหรับ strength. อุบาสก It gave อุบาสิกา my ทุก heart ท่าน a strong strength, and I พิ give ธีการ credit ยังไม่ to this beautiful สิ้นสุด country. อย่าเพิ่งรีบกลับ And I'm really, really อยากจะ thankful to ให้ทุก Indian ท่านได้ Buddhist ร่วมพิ people ธี also กตัญญู who has มุทิ given ตา us บู a ชาคุณ very อีก warm สักครู่หนึ่ง welcome and จะมี given การ us เจริญ the พระพุทธมนต์ strength to fulfill เพื่อ our ถวาย mission เจ้าพระคุณ that is สมเด็จ the พระมหา revival ธี of ราจารย์ Buddhism in India. เนื่องในพิธีงานทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ 85 ปี เจริญพรฐานบดีทุกท่านได้รับทราบ แล้วก็ร่วมพิธีการในครั้งนี้อีกสักครู่หนึ่งJai Bhim. Today, I'm going to discuss something really important. It's about my journey. My journey of being a monk. My mission is to revive Buddhism in India. And I really want to take this great opportunity to fulfill the dream of Dr. Ambedkar. And being a Buddhist, it is my duty also to propagate Buddhism. I became a Buddhist in Sri Lanka in 2014 after the movie that I have done, Sri Siddhartha Gautama. There I played the role of Prince Siddhartha. My journey started from there only. At the same time, I got the request from all the Indian Buddhists also that they would like to welcome me in India too in a robe. They want to see me in the robe. They would like to have some Dhamma talk